daddy na móg bedtime story go Rudolph. Ons go goedach se solas a room as. Ons go was an amhol a hole, maar an solas was se in de eten en de hoede, so nie was an amhol a hole. Síl is léthirí daddy na nulach, mar eall bí ned léamh na litrí na nulach agus beidir nuirtá an láideanta ag beidir gonse seachta leba agus sléinte leba. Well, Captain go mai mar tá beidir go léirí sé leabhar faoi pastí dána. Ceapan se mar bhíon go leir litrithe aige ó an pastí agus cá sé gan ceann dána léh. Ní ceapan mar bíonn sé gcónaí ag tuairt airad do na eileh nar táisiad ag déanamh na breagán, so ní bíonn á mecha. Is léir daddy na málaigh mar ó go léonte go leir litricha agus bíonn se léamh leabharcha chun is rudaí a dhéine agus helicopters agus breagán ó bhfuil dinta amachas ámod agus léonte go leir litricha freisin agus beidir go léoch se cín eile cín cosú le Binair boy nó cín eile mar sin. Beidir go méach sé ina léithreoir ach is fearr gnótha féin, so beidir nach léim sé le céadcuí buid go díos agus smachttar eiltine. Ceapan go léithreoir le daddy na móg mar tá bliain fad aige tar éis an móg agus was an am leis leabhar léamh. Tá méid sin i leabhar. Tá méid sin a leabhar.